Ternyata ya, cengkeh memiliki beberapa khasiat yang dapat membantu meredakan batuk. Simak berikut ini. Yang pertama, ternyata cengkeh mengandung eugenol yang dapat membantu mengencangkan lendir dan mengeluarkannya lebih mudah. Yang kedua, anti peradangan. Cengkeh dapat membantu mengurangi peradangan di saluran pernapasan yang dapat menyebabkan batuk. Yang ketiga, antibakteri dan antivirus. Cengkeh memiliki sifat antibakteri dan antivirus yang dapat melawan penyebab utama infeksi pernapasan. Yang keempat, penekan batuk alami. Cengkeh dapat menekan refleks batuk sehingga memungkinkan tidur yang lebih baik. Cengkeh dapat diolah menjadi air rebusan atau teh. Untuk membuat teh cengkeh, Anda bisa merebus 4 hingga 5 butir cengkeh selama 20 menit.